Nos ta corda con casi un siman pasa, pueblo a bin akinan manifesta dilanti Parlamento, caminda cu muy en particular e diferente sectornan, sindicatonan, a expresa cu nan no kier mas pa sigui cu e recorte di 12.6%. Mi mes tambe ta presente, nos fraccion ta tey, y nos a scucha nan preocupacionnan. Despues nan a sigui bay Bestuurskantoor, caminda cu Minister President lo a trece padilanti cu e lo a manda carta pa Hulanda algun tempo pasa pa pidi pa haciele 6.3%. Mi no a mira e carta ey, pero en todo caso loke mi sa ta cu Minister di Asuntonan di Finanzas a bisa awe cu mañan Gobierno ta bay tin un reunion cu e sindicatonan y otro mañan ta e deadline. Loke ta resalta pa mi ta, mientras cu Gobierno te awoki a keda cobra e 12.6 y hopi ciudadano, hopi hende, compania, etc. A coopera fe solidarismo, pensando cu nan ta aporta pa esnan cu no tin y cu tin mester y cu ta pasando den dificultad. Awor aki cu e parti loonsubsidie aki a para y fase, cual por cierto e ley ta worde trata awe laat tambe, nos por bisa cu a bin resulta cu ta full un otro situacion. Den e rapport di CFT, pasobra awor aki Minister di Financiën ta bisa nan ta bay wak e conseho cu CFT ta bay duna, CFT ta hopi cla. E ta bisa den su rapport, Gobierno, abo bay baha bo gastonan di personal. Abo bay zorg pa bo aparato publico ta mas eficiente y manera cu Minister President a priminti den un nota, den un documento, cu gradualmente e ta bay haci aparato publico mas chikito y mas eficiente, awe nos ta wak cu nada di esey no ta cuadra. Al contrario, ta nombramento politico tin, diferente caso di ainda di spiritonan den Bestuurskantoor, pronto lo bay publica esaki tambe. Nos ta wak personanan tambe cu den diferente ocasion ta worde señala cu tin hasta abuso ta tuma lugar y cu fondonan publico y mi por bisa den esaki mas y mas nos ta wak Minister President no ta papia berdad, hopi biaha ta lubida e no sa of ta sali dilanti asuntonan cu no tawata corecto y nos por bisa den momentonan aki en bes di haci un señal pa trece un aparato publico eficiente, kico ta sosode? No ta tuma niun nota di e conseho aki. Al contrario, a skibiesi den un documento, pero no a haci nada cune, pero ta pidi pueblo si pa sigui cu recorte di 2.6%.